E wonnerschéine gudden Owend. All Joer gétt d'Gemeng gebotzt an dat ass en Zeechen, dass d'Fréijoer net méi wäit ewech ass. Haut ass d'Groussbotz an mir hunn Gott sei Dank schéint Wieder. Mir hunn ongeféier 70 Leit déi matmaachen. En Deel geet zum Beispill Scouten, ma de Kanner ginn an den Lavelspark deen net geféierlech ass oder op d'Velospist. Et sinn aner Leit déi zum Beispill d'Joyce geet laanscht de Wee bis op Bäreldeng, wou immens knaschteg ass, an si ginn d'Fläschen plécken, meeschtens laanscht der Strooss. Et si Leit, déi och an de Bësch botze ginn an an d'Duerf, wou déi meescht Dréck ass, laanscht der Strooss, zum Beispill Haaptstrooss zu Heeschdref. De Kulturprogramm ass grouss an der Gemeng Steesel. Mir gi lo an de Kultursall an d'Monique Feltgen erkläert. Mir sinn den Owend am Kultursall zu Steesel fir dat Stéck Love Letters vum Theater.lu ze kucken an ze lauschteren. Dat Stéck ass op Steesel komm den Owend an der Organisatioun vun eiser Gemeng mat der Kulturkommissioun zesummen. Et geet doran ëm zwee Leit, déi sech Libesbréiwer schreiwen, bal wärend hirem ganze Liewen, vun 8 Joer un bis bal 60, also 50 Joer. An dat muss ee scho fäerdeg bréngen, wann ee kuckt haut mam Computer an alles, ass dat scho wierklech bewonnernswäert. Love Letters ass eng Achterbahn vun de Gefiller duerch d'Liewen. Déi Bréiwer, déi si austauschen, zielen hir Léift an hir Leiden, mol witzeg, mol e bësselche méi melancholesch. Dat wäerte mer alles entdecken, méi wëll ech dozou net soen. Den Auteur vum Stéck ass den R. A. Guernsey. Deen ass 1930 gebuer an eréischt d'lescht Joer gestuerwen, am Alter vu 87 Joer. Säin Stéck Love Letters gouf an 30 Sproochen iwwersat a feiert also och elo den drëssegsten Anniversaire. An dofir kann ech nëmme soen, 30 Joer an 30 Sproochen, Lëtzebuerg natierlech inclus, ass wierklech schonn eng Leeschtung. An dofir wëll ech elo net méi ze vill verroden an ech géing soen, mir kucken eis dat Stéck dann elo mol e bëssen un. Léiwen Andy, Merci fir däi Gebuertsdagskaddo. Ech hunn eng ganz Rei Bicher iwwert den Zauberer vun Oz, awer d'Verluere Prinzessin vun Oz nach net. Firwat hues de grad dat erausgesicht? Léif Gréiss, Melissa. Hei ass meng Äntwert op däi Bréif wat d'Buch ubelaangt. Wéi däin arrogant Kannermeedchen dech an d'zweet Schouljoer begleet huet, hues du ausgesinn wéi eng verluere Prinzessin. Ech gleewen dat net, wat s du geschriwwen hues. Ech mengen, meng Mamm huet denger Mamm gesot, dat si dat Buch kafe soll. Ech fannen d'Biller vill méi schéi wéi den Text. Sou, an lo hale mer op, eis Bréiwer ze schreiwen. Wëlls du um Valentinsdag meng Kavalär sinn? Hues du mer déi Kaart geschéckt, wou drop steet, Wëlls du um Valentinsdag meng Kavalär sinn? Jo. Ähm, jo, wann s de mech net erëm kësse wëlls. Kann ech bei iech eriwwer komme fir an ärer Schwämm ze schwammen, wann et méi waarm dobaussen ass? Neen. Eist neit Kannermeedchen, d'Joffer Hawthorne, mengt, du géings mech mat de Polio bestiechen. Wëlls du an der Paus mat mir erofgoe fir d'Mëllech an d'Kichelcher sichen ze goen? Ech wëll, wann s du mech net erëm frees fir dech ze bestueden. Ech däerf keng Ziedelcher méi an der Klass schreiwen. Ech däerf keng Ziedelcher méi an der Klass schreiwen. Ech däerf keng Ziedelcher méi an der Klass schreiwen. Schéine Chrëschtdag a vill Gléck am neie Jor. Léif Gréiss, Andy McPeace. Ech hunn dës Kaart selwer gemat. Et ass net de Chrëschtmännchen, et ass e Känguru, deen iwwert e Glas Orangejus spréngt. Gefält et der? Du gefäls mir, Melissa. Meng Mamm sot, ech misst mech schrëftlech entschëllegen. Ech entschëllege mech also, dass ech mech an de Meederchers-Vestiaire geschlach hunn, wéi s du am Gaang waars, däi Maillot unzedoen. So der Joffer Haasson, dass ech mech och bei hir entschëllegen. Hei ass e Bild, dat ech gezeechent hu vun dir a vu mir ouni Schwammgezei. Rot emol, ween s du bass. Weis kengem et, ech hunn dech gär. Hei ass e Bild vun der Joffer Haasson ouni Maillot. Besonnesch gutt zeechne kanns de net, oder? Schéine Chrëschtdag a vill Gléck am neie Joer! Firwat hunn se dech dëst Joer an eng aner Schoul geschéckt? Schéine Chrëschtdag! Si mengen, dass ech besser nëmmen ënner Jonge wier. Ech hunn der misste verspriechen, eng Postkaart ze schécken. Hei ass se. D'Récksäit vun de Postkaarten ass do fir perséinlech Notizen ze schreiwen. Hei sinn zum Beispill e puer Froen, déi der hëllefe sollen, eppes vun dir ze verzielen. Mécht et der Spaass, deng Groussmamm ze besichen? Ginn deng Eltere wierklech gescheet? Däerfs du am Séi sou wäit erausschwammen, bis do, wou et ufänkt déif ze ginn? Ass och iergend een do a mengem Alter? Ech menge Jongen. Äntwer mer lo wann ech glift op alles Froen. Nee, jo, jo, nee. Léift Melissa, erënners de dech nach u mech, den Andy? Si hu mech an e Vakanzecamp geschéckt, fir dass ech erëm nëmmen ënner Jonge sinn. Lo ass eng Stonn, wou mer musse roueg sinn an heem schreiwe mussen, mee well ech dat scho gemeet hunn, schreiwen ech elo dir. Et gëtt e richtegen Indianer hei, en heescht Eisene Kueb an deen hëlt eis mat op Naturwanderungen a léiert eis all Dag 6 nei Planze kennen. Dat ass souwäit an der Rei, en hat just vergiess eis ze soen, dass d'Vullekiischte gëfteg sinn. Niewent de lokalen UGDA-Diplomiwwerreechungen ass all Joers dann och, scho bal wéi gewinnt, zu Kielen déi national UGDAs-Diplomiwwerreechung. Hei war dann och eng Delegatioun vu Steesel derbäi. Et ass ëmmer ëm d'Ouschterzäit, wou d'Amiperas hir Generalversammlung huet. D'Televisioun Steesel war mat derbei. Et ass ëmmer ëm d'Ouschterzäit, wou d'Amiperas hir Generalversammlung ofhält. Och dëst Joer goufen no dem offiziellen Deel rëm eng Kéier Leit priméiert a geéiert fir e ronne Gebuertsdag, 75, 80, 85 an 90 Joer. Wat mer och awer decidéiert hunn, et ass fir zwou Saachen, Mir kucken, datt mer fir déi kulturell Veranstaltungen e Busservice organiséieren, deen anescht organiséiert ass wéi elo, soudatt Der, besonnesch Dir, déi jo net méi esou hopsen a sprange kënnt, wéi wann een 20 Joer al wier, dozou gehéieren ech jo och, dass een do kann méi liicht an déi kulturell Veranstaltunge kommen. An dann hu mer awer och gesot, da maache mer déi kulturell Veranstaltungen e spezielle Präis fir d'Senioren. Wann ech mech gutt erënnere war et 50 Prozent vum Präis vum elo, also ass eng Reduktioun. Dat heescht awer och, dass Dir musst kommen. Wa mir scho méi bëlleg maachen, dann hätt ech gären, dass mer eis gesinn, wa mer extra kulturell Veranstaltungen hunn, besonnesch elo, wou d'Marie-Paule och nach am Comité ass. Soss kritt Der d'Ouer gezunn, wann Der net kommt. Mee dat, mengen ech, ass fir Iech jo kee Problem, well déi kulturell Veranstaltungen zu Steesel sinn ëmmer ganz groussen Niveau an et ass ëmmer schued, wann Wann ee, wann e klenge Sall nëmmen ass an d'Leit sinn net do. Kommt also, mir maachen elo Reklamm fir eis selwer, kommt an domadden halen ech op, well soss gëtt et ze vill laang. Ech soen dem Comité Merci fir d'Aarbecht an ech wënschen hinnen weider eng glécklech Hand, well ech mengen, do maache ech mer keng Suergen, déi bréngen dat scho rop. An da ginn ech d'Wiert zréck. Merci, Här Schäffen, fir déi gutt Nouvellen do säitens der Gemeng. Fuert esou weider, et ass ëmmer en Avantage, gesitt Der, wann eng Lobby am Comité ass, wa Gläichaltreger awer am Comité sinn, dat ass quand les pairs sont représentés. Merci der Gemeng och fir de Subsid selbstverständlech, dee mer eis Dee mer äis ginn hunn. A mir wäerten och versichen, an der Zukunft eng gutt Relatioun mat der Gemeng fannen. Kuerz soen, dass mer de Pol Greisch hunn um Weltbicherdag, dat ass am Abrëll. Da kënnt ee liesen, dat ass den 23 Abrëll mëttes um 4 Auer am Porheem. An hie liest aus sengem leschten E Buch wat erausbruet huet Tëschent Kaz a Kueder. An dat ass eng Sammlung vu Kuerzgeschichten, déi e bësse lëschteg an e bëssen eescht emol sinn an déi een och zum Nodenken awer och zum Laache bréngen. An och weisen, datt d'Liewen awer ëmmer nach Iwwerraschungen huet. An ech mengen, dat brauch ech Iech net ze erzielen, datt d'Liewen ëmmer nach Iwwerraschungen huet. An ech mengen, do si mer alleguerte frou driwwer. De Pol Greisch gëtt nach begleet vu sengem Jong musikalesch dee Mëtteg op der Gittar. A wéi gesot, mir wollten dat gemütlech maachen. Et gëtt eng Taass Kaffi, e Stéck Kuch an och eng Kippchen. An ech géing mech wierklech freeën, wann ech der vill vun Iech dee Mëtteg do kënnt begréissen. Voilà, ech hunn e puer Ziedelen nach dohi geluet, wann der Iech e wëllt mathuelen herno, fir dass Der et net vergiesst. Villmools Merci. Den Téid gëtt al, esou huet d'Theaterstéck geheescht, wat zu Steesel opgefouert gouf. Hei ass e Matschnëtt. Jo, salut Sophie, de Paul hei. So, ech wollt dech froen, ob s du vläicht Loscht häss, no all deene Joren, also, ah nee. Hey Sophie, de Paul hei. Also, ech erënnere mech nach ganz gutt un dech. Du dech och u mech? Ah, ma nee! Hey Sophie, de Paul hei! Wéi e Paul? Ma de Paul! Nee, net dee Paul, de Paul! Jo, genau, de Paul! So, ech wollt dech emol froen, den Owend Kino? Den Owend eppes iesse goen? Den Owend een drénke goen? Ah! Jo, moie Sophie, de Paul hei. Mir haten eis jo zoufälleg d'lescht Woch bei mengem Bop gesinn, deen Här, deen ëm mech schwätze kann. Jo, genau, den Här Becker. An elo wollt ech dech emol froen, du als. Als Psychologin, als Expertin, als Fachmann souzesoen, a wat soen ech, als Fachfra am März! Huet een dann hei néierens méi seng Rou? Net mol méi hei huet een seng Rou. Wéi soll ech mech dann do och iergendwéi konzentréieren? Dat ass d'Afif. Bopa, dat ass d'Afif. Afif, dat ass eise Bopa. Dat ass den Här Becker. Dat ass den Här Becker. Wéi war däin Numm? Afif. Afif? Afif, jo, ech mengen, dat ass emol esou, wéi ech et verstanen hunn. Afif, wat ass dat da fir en Numm, Afif? Hatt versteet eis Sprooch net. Net? Also ass dach och elo pup egal, ob dat de Bopa oder den Här Becker oder mengetwegen och de Kleeschen ass. Guer näischt? Ech mengen net. Tu nous comprends? Do you understand? Parlare italiano? Ass déi wat elo grad Italiéinesch? Wéi weess hatt da lo wat et ze dinn huet? Dat ass jo awer einfach, hei en ale Mann, do e jonkt Meedchen. Dat ass dach kloer. Du weess scho wéi dat sech grad unhéiert huet, nee? Wat? Net. Du kanns dach net einfach e wëllfrieme Mënsch op de Bopa lassloossen. Also. Mee si wäerten him dat awer erkläert hunn am Foyer, do wou hatt lieft. Ech hunn et dann net op der Strooss opgeraapt. Bei dir weess een ni. Ech hu mech ëmfrot an ech hu mer gesot, esou e jonkt Meedchen, geflücht aus der Friemd, wéi dat esou schéi seet, Dat huet dach bestëmmt all Interessi fir sech e klenge Su derzou ze verdingen. Wat hues de da gesot wat et kritt? Ma ëmmerhi manner wéi dat wat mer engem Lëtzebuerger musse ginn. Dat heescht, hatt mécht dat schwaarz? Huet dach guer net ze schaffen offiziell. Da kënne mer jo alt frou sinn, datt et net och nach schwaarz ass, wann et scho schwaarz schafft. Ass dat net illegal? Ech menge wéinst dem Bop. Also wann ech dat richteg verstanen hunn, da gëtt seng Openthaltsgeneemegung nach iwwerpréift. An dann? Ma an da gesi mer weider. An wann ech et richteg matkritt hunn, da war hatt souguer eng Aart Infirmière do, wou et hier ass. A wou ass hatt dann hier? Afghanistan. Afghanistan? Nee, Pakistan. Pakistan. Elo weess ech et net. Ass jo bal keen Ënnerscheed. Iran, ech mengen et war Dat sinn dach all déi Talibanen! Vun deene schwätzt dach scho laang kee méi. Oder Irak. Lo weess ech net méi. Eent vun den zween. Eventuell Syrien? Syrien, voilà! Wou ass denn dann de Krich? Sou zimlech iwwerall. Voilà. Mee Mamm, dir ass scho bewosst, dass de Bop en zimleche Rassist ass? Paul! Wat? Dat seet een net. Neger seet een net. Rassist seet ee schonn, wann et dann och sou ass. De Bopa ass kee Rassist. Ass vläicht elo keen Nazi, mee en uerdentleche Rassist ass et scho mol. Mee da kuck dach nëmmen eng Kéier, wann e sech erëm iwwer iergendeppes opreegt. Am Endeffekt ass ëmmer en Auslänner dru Schold. Ma dat stëmmt dach guer net! Sécher stëmmt dat! Ma e bësse stëmmt et schonn. Vläicht ass et dann och grad esou gutt, wann de Bop sech elo muss den Hënner vun engem auslännesche Meedchen ofbotze loossen. Oh, du bass awer esou gehässeg! Also, ech fannen et perfekt. Ne, du! Well schwätzen dees du jo och net. Hatt kann awer, ebe just net eis Sprooch. Sproochen. Mee de Paul huet Recht. Wann d'Afif näischt seet, an eise Bopa seet och näischt, ma dann ass jo alles an der Rei. Ech mengen, datt déi zwee sech wonnerbar ënnerneeën. Majo dann. An näischt klauen, ass dat kloer? Ech weess esouguer net, wat ech soll soen. Zum Bopa, dat en endlech soll ophalen, motzeg ze sinn, oder zum Afif, dat hatt sech soll ganz gutt ëm eise Bopa bekëmmeren. Brauchs jo elo hei keng grouss Abschiedsried ze schmäissen. Komm, mir loossen déi zwou einfach eleng. Se si awer schliisslech grouss an al genuch, déi wäerte scho wëssen, wat se aus der Situatioun alles maache kënnen. Paul! Wat? Majo, da maacht et gutt. Maacht et gutt. Äddi. Da die erste Regeländerung von Tauschmutter Steffi eh Ja, che ne batte? Sì, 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 per, per farmi dire poi io... Ma intanto diminuire. Dat war eis Emissioun vun haut. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken a bis an zwou Wochen.